Medo gbe na mi katã, nɔvinye ŋutsu, nɔvinye nyɔnu. Abe ale si mía katã míle galamsey nya gblɔm le Ghana, míle kpɔ be galamseya alo tsetse ega didi etome gadidia enye nane yi ke le fu ɖem na mía katã le Ghana. Ta gaƒoƒo ya ma, yes, mínya be ame sia ame le ega dim gakea mídi be míaɖe kuku na mi katã be galamseya ele fu ɖem na mía katã abe ale yi wotsɔ mercury kɔ le tse egakɔ ega dim le etomea enyo gakea etsɔa mía viwo wo fu kpe ge elabena mercurya ele dɔléle geɖe na ge mí amegbetɔwo. Eya ta míle kuku ɖem na mi nenye be ame aɖe va na wò ga be nàva wɔ galamsea, efo davi gbe mègayi o. Elabena ne èyina ɖe galamsea wɔ gea, ele dɔléle tsɔ ge ave na mí katã, mí amegbetɔwo katã. Amewo aku, míaƒe tsinono, etsi yi ke míano, wo katã egblẽ. Ne eno tsia, ele dɔléle kpɔ ge. Eya ta míle kuku ɖem na mi be galamsea, ne ame aɖe va tsɔ ga na wò be nàva wɔ galamsea, efoe da vie míɖe kuku mègawɔ dɔ ma o. Míaƒe tsitɔsisiwo katã fifia galamsea egblẽ tɔsisiwo katã. Ta míle kuku ɖem na wò be wò hã mègakpe ɖe wo ŋu be ne wogblẽ míaƒe tɔsisiwo o. Mí katã míle ega dim gakea ne ewò ekpɔ ga ke nɔviwò dze dɔa, nu ka wònye? Enye tagbɔsesẽ. Ta míle kuku ɖem na wò be efo davie galamsea mègawɔe o. Akpe kakaka be èse míaƒe nya. Mawu neyra wò.